ут бөрсәһе кеүектәр, ярдәмсы һеҙгә. Улар һеҙгә сәләм әйтә, ялҡынлы ҙур сәләм. Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Төнлөк шәм. Улар ҡайҙалыр янда? Мин һиҙәм. Ой! Ярҙам итегеҙ! Ярҙам итегеҙ! Әсәй! Етте. Төнгә ҡарай, ундай ҡурҡыныс нәмәләр ҡарарға ярамай, улым. Әсәй, миңә ҡурҡыныс түгел. Тағы саҡ ҡына ҡарайым да. Юҡ, ҡарамайһың. Тыныс йоҡо, улым. Кем бар бында? Мин һиҙәм, ул эргәлә. Ҡара әле, утын һүндермәй йоҡларға ятҡан. Булһасы. Нисек инде? Әгәр бөтәһе ут ҡабыҙып йоҡлаһа, күпме электр уты әрәм буласаҡ. Хәтерегеҙгә төшөрөгөҙ. Һәр кемгә таныш күренеш. Ут яна, ә бүлмәлә берәү ҙә юҡ. Йәки телевизор эшләп тора, ҡараусы юҡ. Булмаһасы тиерһегеҙ. Ерҙә күпме кеше йәшәй. Һәр береһе бүлмәлә утын йәйһә, телевизорын һүндермәһә, уйлап ҡына ҡарағыҙ. 100 ҡеүәтле электр станцияһы эшләп сығарған ут янып бөтәсәк. Һәр бер электр станцияһы эшләһен өсөн вагон күмер һәм йылға нефть кәрәк. Ул яғыулыҡты яндырыр алдынан табырға ла кәрәк бит әле. Бик ҡиммәткә төшә ул электр уты. Шуға күрә, дуҫтар, һаҡсыл булығыҙ. Тиккә генә ут яндырып ҡуймағыҙ. Был бик ябай ҡағиҙә. Кем утты һүндерҙе? Мин һиҙәм. Улар яҡында ғына. Ҡайҙалыр ошонда ғына. Нимә булған ул Дим менән? Сәкәнде күп һуҡҡандыр. Мендәр аҫтында микән шайбаһы? Электр утын барыбер һаҡларға кәрәк. Китегеҙ, монстрҙар! Нимә таяҡ менән һелтәнәһең? Беҙ шайба түгел. Үлик, Симкә, һеҙме ул? Һин кем тип уйланың? Монстрҙар тип уйлағайным. Симка бәлки уларға әҙерәк оҡшағандыр. Мин бер тамсы оҡшамағанмын. Дим, һин ниңә утты яҡтыртып йоҡлап ятаһың әле? Ятыр алдынан ҡурҡыныс кино ҡарағайным. Хәҙер утһыҙ йоҡлай алмайым. Ҡурҡам. Ниңә ундай кино ҡараның һуң? Ҡурҡҡас. Былай ғына, ҡыҙыҡ өсөн. Хәтер ҡурҡаҡһың. Шауламағыҙ, күршеләрҙе уятаһығыҙ. Миңә нисек йоҡларға хәҙер? Уйлап таптым. Һиңә төнлөк шәм кәрәк. Төнлөк шәм ул яҡтыртҡыс шәмдәл. Уны төндә күпселеге балалар бүлмәһендә, улар йоҡлағанда ҡараңғынан ҡурҡмаһындар өсөн яндыралар. Уты һүлпән генә яна. Эсендәге махсус лампочка электрды бик аҙ ашай. Шуға ла ундай лампочкаларҙы энергияны һаҡлай торған лампочка тип атайҙар. Сағайтып бөттөм. Ҡайһы бер төнлөк шәм тик батарея ярҙамында эшләй. Ундағы лампочка шулай уҡ бик һүлпән яна. Беҙҙең унда яҡтыртҡысыбыҙ юҡ? Минһеҙ нишләр инең икән? Бөгөн мин һинең яҡтыртҡысың булам. Ҡара, шәмгә итәк тә табылды. Рәхмәт һиңә, Нулик.
Һин ысын дуҫ. Ярай инде. Нүли, миңә берәй нимә тураһында һөйлә әле. Ит турағыс тураһында һөйләйемме? Юк, кәрәкмәй. Һәйбәт кенә фиксиктар тураһында һөйлә. Ярай, тыңла. Борон заманда минең олатас бер боронғо сәғәт эсендә яшәгән ти. Сәғәт ватылғас, уға оны тиҙ генә йүнәтергә кәрәк булган ти. Шулай итеп... Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм.